dikaluaan dek anu ajo kau susu. Bodoh bakapek-kapek. Urang tuo tu itu model aja. Siko dikapek ade. Terima kasih yang sudah klik video ini dan jangan lupa klik subscribe dan bunyikan lonceng notifikasi. Sabagaimano kito sadari dunsanak, iduik ka batuka jo mati. Dunia ini akan batuka jo akhiraik. Lai picayo, wak? Tu baduo je lai picayo, wak? Awak lo diagiah pulo lai. قال الله تعالى في القرآن الكريم: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Kecek Tuhan. Wahai urang Toboh Barupuak, atau jawab, kenapa kamu masih malas menghadap Allah? Padahal kamu dahulu tidak ada. Ko tamasuak agak malakui. Kalau disuruah kami mancoco, ya Allah, namo itu. Dilakui dek Tuhan. Kenapo kamu masih malas ibadah, maleh puaso, maleh wirid, maleh mangaji, maleh mamasuak anak ka pondok? Kenapa? Padahal, kecek Allah, padohal, wa antum, wa tu ka hal hukumnyo. Padohal kamu dulu indak ada, dulu mati. Lah ado wak dulu? Oi, sabalun lahia lah ado wak? Sia nan lah ado sabalun lahia? Cubo tunjuak tangan. Nah, urang ko. Dulu wak ndak ado doh, Bu. Ndak ado doh, Ndeh. Ndak ado doh, Ajo, Uda. Dunsanak ambo salah lai. Dulu ndak ado. Kini lah diadoan dek Tuhan. Bara bayaran maadoan awak? Maadoan dari ndak ado. Ndak ado cek Allah doh. Amak awak ndak ado. Abak awak ndak ado. Abak lo di abak awak tu apo siko namo itu? Adiak apo? Hei, abak di abak, adiak deh. Apo tu, Ndeh? Inyiak. Ndak juo ado. Inyiak lo di inyiak awak ndak ado, ndak ado, ndak ado. Nabi Adam ndak ado dulu. Diadoan dek Tuhan. Coba, berapa bayaran untuak maadoan awak? Mato aja usah, operasi ka Padang gitu ah. Sakian juta, Bu, kanai. Mato je, Bu. Bukak gigi je 400 ribu kini ko. Iyo, awak gigi sakik, awak tahu rumus eh, supayo ndak sakik-sakik dibukak. Mako sakik awak ndak bagigi dek nama. Ah, cubo kito bayangan dulu sana. Kaifa takfurun, kecek Allah. Kenapa kamu tertutup? Kenapa kamu malas beribadah? Padahal kamu dulu tidak ada. Sudah tu, diadoan dek Tuhan. Dari ndak ado, diadoan. Lah ado kini ko, santa lai, santa lai ko nye kalau iko bantuak eh, urang tu barukuak, maaf, ndak ka lamo-lamo eh, ko. Ah, bantuak eh lah gede-gedenyo. Santa lai, sudah diadoan kini ko, santa lai, innalillahi wa inna ilaihi, di namo siko tu. Sudah tu, ndak lamo tu doh lai, sudah mati tu. Iduik liak. Banamo iduik di akhiraik. Summa yuhyikum, summa ilaihi tur. Ha, ko nan ka dipikian deh, ha. Kiro di dunia ko ndak salamo-lamo eh kito doh deh. A nan ka awak kaja nah. A nan ka awak babingikan bana. Ko ndak dapek bantuan 1.800.000 nyo bingik. Dikecek dek urang bacewek jo bali korong kai. Nyo salah dapek bantuan covid, nyo bacewek jo bali korong. Aduh, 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 je nan ka jadi panyakik deh. Ambo, Bapak Ibu, ndak ado bingik-bingik doh, dapek bantuan tu dek ambo 1.800.000 nyo, ambo minta sakali lai, namuah bagian. Lah suah lo sakali tu lo manimo pitih dari negara 1.800.000. 800, yo lah suah lo. Andai ni dapek. Ni dapek, andai. Ndak, mati. Astagfirullah. Ndak ado dapek, andai. Ah, mudah-mudahan lah dapek ni. Nah, ulang baliak, ya. Ah, kaji kito ndak masalah bantuak doh. Kaji kito kini yaitunyo manyadari bahwa awak kan kembali kapado Allah. Tu kaji awak. Ah, sia nanyo judul tadi tu? Sia ado tadi, adiak nanyo judul tadi tu. Nyo ditanyo ni judul, ah, judul kaji ko. Ambo judul kaji tu lah tantu dulu. Ah, nan tasabuik tu tu. Ni judul lai kini ko, mempersiapkan diri untuk kembali kapado la ilaha. Ah, tu judul lai. Suo judul lai. Sadang mangaji tu tibo judul lai. Ndak diduduak tadi tu, ado judul lai, ado apo buek, ndak tahu. Ado tadi pemuda angku tanyo cek ko, apo judul lai beko? Ha, beko je lah di ateh meja, apo nan tasabuik tu judul lai tu. Nah, ulang baliak ibu-ibu yang berhormat. Kalau jaleh di awak, awak ndak ado di adoan Allah, sudah tu dimatikan Allah, sudah tu diiduikan Allah baliak, sudah tu kito kambali ka salamo-lamo ka Allah Taala, lah sadar kito mode tu. Ambo batanyo, alah siap awak untuak mati? Nyo nan ma lah siap langsuang mati ye kini nyo lai. Yo, awak lah siap ko, awak barangkek. Jan lamo-lamo nak. Lah siap nyo tu, nyo lamo-lamo je di dunia ko mambarek-barek ye. Ha, tu bunyi pesawat bunyi. Aduh, aduh je nan dihiduikkan. Oh, kipeh angin ko, ya. Batianan doang, eh, ni. Kan tanang awak deh tu. Nyo rancak lo mangaji ko angek, tapaluah awak deh. Kalau dingin tu manggigil awak deh. Cak tapaluah tu leh. Ambo dah suko dingin-dingin tu. Lah, ulang liak mandeh-mandeh, apak-apak, pemuda, mayoritas ko pemuda dah. Urang sumando mah. Kama urang sumando tu mah? Kue salironyo. Aku pemuda aja nya. Pulai awak kama batingga? Bunyi umah. Pulai nak dibawa ka surau. Ado mah pulai lah. Ha, cari laki gaya jin deh. Ha, mano baliak kaji? Ha, lah jaleh kaji buah. Kini lah jaleh acuan awak, awak ka pulang. Kalau ka pulang kongko, siap. Kito tahu dan yakin bahwa pulang kampuang tu undang-undang di Minangkabau, bajalan babuah bateh, malenggang babuah tangan. Kalau pulang, oh, pulang liak, Pak. Kalau acok tadanga di YouTube, ye. Kalau pulang urang dari Jakarta, apo dibawa, eh? Odol apo? Pepsodent tu, odol. Odol dia pulang. Odol. Kalau pulang dunsanak awak dari Medan, a dibawa, eh? Yes. Kalau pulang dari Pakanbaru, a dibawa, eh? Kalau pulang dari Padang, a dibawa? Pulang. Kalau pulang dari dunia ka akhirat, awak bawa? Lamang apo? Tikai-tikai je jawek. Emang lamang. Cuma 7 hari tu dia. Baiklah, lamang, lamang. Lamang. Sia nan nyabuik lamang tadi tu? Ambo nyabuik tadi, eh? Lamang, ndak lamang tu ko. Amalan sholihan mutakabbalan. Amal saleh yang diterima oleh Allah. Kenapa pakai mutakabbalan ko? Kenapa pakai yang diterima? Karena zaman kini banyak ibadah urang yang ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Partamo sakali, urang ni ndak basapoan jo ampu lai, eh. Ha, tolak ibadah. Tiok hari Salasa pagi bacakak taruih jo ampu lai. Urang indak bakasapoan badu baradiak. Ndak bakasapoan jo mak itam, eh. Ndak bakasapoan jo ipa, eh. Ndak bakasapoan jo minantu, eh. Ndak bakasapoan jo bisan, eh, gara-gara samareh batang ko, ah. Eh, itu tak samareh. Kalau dibuek samareh lah tangah malam, jo sabuik buek samareh, sainggo, eh, tiok babangkik samareh bacaliak lancik, eh, tu. Ya. Ah, nan putiah lancik, eh. Lancik ko di bawah, eh. Ah, wajib nan putiah, eh, basiang tu. Basiang tu, babisen. Siko bisan, bisen teh. Bisen. Ko wak pi ulang be. Bisen. Kasian, kan putiak-putiak barasiah-barasiah no bokok-bokok itu, kan. Oh, ko mah bisan. Nan itam-itam, nan payuik-payuik, nan lembuik danak-denak, eh. Ah, tu tingga rumah tu. Tu ayah anak awak tu. Kalau dia jauh, ada tipu-tipu. Nan kempuik-kempuik dia kena ka pulai. Nan kamek-kamek dia kena ka urang. Batikai ya caro. Ah, lah di masa-masa duo tenong samare. Dimasuakan ka sarasia, dalam rasia tu isi 40, tigo rasia, tigo kali 40, bara tu? 120. Ha, ciek rasia. Dibali lo ayam kampuang tujuah ikua, eh. Didabiak. Duo rasia lo. Dibali lo awak mambu anam ikua, eh, baru kalua di lauik tiram. Ha, dipanggang tu. Abah si deteng tu ka umah mintuo, eh. Umah mintuo tu di Cincin, nyo di Toboh Parupuak di Sintoga. Kayo ojek duo, lo, lo, diangkuik paja ketek. Angkuik paja ketek, ciek anak ketek. Nah, ko kan pisirian namo ko. Awak tu nak ka mungkin ka daging urang pitih awak lah kadang, ha. Diangkuik paja ketek ciek. Ha, tu rasio, eh. Urang Minang ko sangkiak. Sawah sakadang ko mantan sabagai ka daging urang pitih tu mungkin. Weh, nak ketek ciek. Manggalak, eh, tu, ah. Ah, lah tibo sinan, ah, kecek mintuo, eh, cek bisan, eh. Anak e mantau cek kata. Nyo bisan, nyo bisan, eh, kanyo. Deh, bisen. Manga, manga ko bana bisen ke awak. Bajadi-jadi, nah. Mun anak e ndak di rumah ge, deh, mah, manga, manga ko bana. Antah dia bisan, pado indak baliak je, bisan je bisan. Yo, bana taruih, itu lama di pado indak baliak je, bisan je bisan. Eh? Yo. Salinan je lah bisan. Indak makan ni bela awak, indak makan awak do nyamuik takaka do, mah. Mati deh. Nyamuik takaka. Ah, iyolah. Ayo awak, ayo manyalin aja capek nyo, ayo itu nyo, baru dah baliak aja bicara, salin, tong, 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 tong. Disalin licin-licin sudah lah. Ayam tujuah ikua lado aja nak tinggal. Diapuih aja sudah lah. Lah ka payah dia lah, ndeh, bisan ndak makan ke, bisan dulu indak, bisan awak nak capek, ojek manunggu tu. Ojek manunggu, wah, alah, sudah dikaluan ni anu itu, susu. Waduh, bakabek-kabek. Urang tuo tu itu model aja. Isi ko dikabek ade. Ha. Ha. Bo, beko lah, mula kadang-kadang, bo, dah tinggal dia. Ni talok mangaji laki 9.30. 12. Ni talok mangaji laki 10.30. Labiah ado bareh. Tu dia aja, bodoh kagak kuat je, bukan kan? Wah, babaliak awak lah bisan. Iyo, wah, kau ndak salah kialah, wah, masih buyuang tadi, ya. Kau sangannya lah pambali es je. Memang alo bagi agiah tu, guys, bisan. Kau dia lah sangannya, ya, pambali es je di jalan. Ah, lah, dia ndak, oh, baliak lah bisan, yo. Tibo rumah, acek ka cucu, eh. Ma pitiang tadi. Ni kalau ni banyak tadi. Wah, bagaimana kira? Bagaimana kira mu? 20. 20 lagi, eh, nyo. Indak baperasaan. Ayam je tujuah licin dia. Ayam je tujuah 45. Murah nah. 40-an ada. 25 ayam aluih ha tu. Iyo ndak baperasaan nan buang tu, ye. Mungkin ndak dietong, ndak tahu di ari, ndak tahu di raso. Caliak lah, so. Ini bulan sabagai bulan lamo ndak ka ningkin-ningkin den itu. Basabuik urang kaliliang. Iyo. Takanai lah den patang ni. Iyo. Ado. Ado kan mancaliak bisan den ka cincin. Kau mau ka cincin? Ado kau salah suang dia. Nah, salah suang nampak dengan cincin mati kau. Nampak dengan cincin kau tahu mati. Ah, den nak ka matang tebak, ah. Cubo bayang di uni ndak, ayam tujuah, Ya. Mareh ampek tenong, anu mambu tigo, ya, nasi duo rasia. Ha, tulak 20 aja. Ah, kecek urang siko, kalau muncuang kapuak, anu mah ko, biso moto, bisa ditutuik. Kalau ko muncuang kapuak, indak muncuang urang, ndak bisa ditutuik doh. Lamo lambek, tibo kaba di cincin. Maso bisa ni maupek bagian pitih 20. Ha, langsuang ditepon anak. Yo, ha, tu mah, carean bini ang ni. Di baa ko ditu dia, Mak? Caliaklah mintuo ang tu mantan samare kami dan dietong, eh. Jaleh den ndak bapitih wang, ndak bagini, den nagih alah dang tu. Maupek disobuik urang deh. Di Facebook ge diunggah. Ugi samare wak. Ah. Teh pulo di anak pulang. Mak, apo ya? Iyo, mak mantan samare ka cincin. Iyo. Tu bagama 20. Tu masa sabuik ko. Baa kok tahu lo kau? Eh, amak kini urang pakai media sosial, Mak. Lah masuak sumari amak tu ka dalam TV. Ah, kasudahan e konslet. Tujuan baik. Kiro ndak baka sapo jo bisan. Ndak liek maliek. Anak gatak lo buangan e. Anda sumbayang, nyampe puluah, puaso, bazakaik, naiak haji, umrah, semua ibadah dipending, bukan tidak diterima. Ditolak karena sinyal Anda putus, karena Anda memutuskan silaturahmi badunsanak, maka ibadah tidak diterima. Baliak Muhammad Arif siko. Kalau ado nan bakasapoan, bakasapoan. Kalau ado nan bayia utang, bayia utang. Kalau ado nan sumbayang, sumbayang. Mantun kalau awak maundang ungku dari lua tu. Kok indak ungku diundang jo jauah dari Piaman. Atau nan indak bakasapoan, bakasapoan juo. Nan indak bautang, nan indak bayia utang, indak bayia utang juo. Nan indak sumbayang, indak sumbayang juo. Karena jauah nan ungku diimbau idah. Cipanai awak mah biar-biar pitih anu tu. Sajauah ko dari Piaman. Cak ungku di siko je ni. Tu bagak ndak ado bayia ambo makasih tu. Bagak ado bayia ungku. Ha, ambo ndak babayar-bayar, Bapak. Ambo mangaji ka mano-mano ikhlas lillahi ta'ala. Ndak ado marok pitih 5 pia lah jodoh. Ndak diagiah baa ungku ndak babaa lo. Kau nak sakan awak? Jawab aja gratis aja. Kira pakai sagan gitu. Samo malah gua di Padang Magek, apa itu di anu, Batu Sangka, gilo model tu. Alah, dah taman gua aja kecek kok, iyo gratis. Kira mambayia kira. Bapak Ibu, kaum muslimin, Indo Nusana, nan di jalan, nan di lua, Ibu, tibo banyak tu, ha, yang sangat ambo hormati. Nah, ini biangnya tongko, iya, masalah ibadah ditolak. Tu apo awak sumbayang banyak-banyak? Tu apo puaso, bazakaik, naiak haji, umrah tigo kali satahun? Ambo duo kali satahun, Bapak Ibu. Tapi ndak diterima di Allah tu ko. Kenapa? Karena Anda tidak berbaikan badunsanak. Gara-gara sapadang sawah, gara-gara tanah muko balakang, gara-gara kambia sabatang, ndak bakasapoan sanak ibo, Anda gagal. Ungku lah cabiak muncuang mangecek di surau, bahwa urang nan ndak bakasapoan, ibadah tidak diterima apabila balabiah 3 ari ndak bakasapoan. Baa urang siko yo batarangan kaji ko dek wak? Tu takuik wak yo batarangan, eh? Kato Rasulullah, urang nan mamutuih hubungan silaturahmi, qati'ur rahmi, la yadkhulul jannah, tidak akan masuak ka sarugo urang nan mamutuih hubungan silaturahmi. Arti kato, kalau ndak bakasapoan awak, ado awak pai ka rumah urang tu berarti tu. Sane, andai ndak bakasapoan jo Ni Roeh tu doh, ha. Ado Ni Roeh tibo indak? Nyo namo Ni Roeh ko agak populer di ma-ma ado nyo. Kalau awak ndak bakasapoan jo Ni Roeh tu, kalau baralek eli di kecek ne awak tu ndeh. Kalau maningga ampulai pai awak ka rumah. Manga ka jahek itu. Lah maningga, ya, pulang, kan? Andak juo aja itu. Ah, sabab angkau anda memutus. Tibo lah pai, tibo tuan ungku guru ni. Ah, Tuangku. Tarang di awak uni ndak bakaelok ajo dunsanak ni. Kok baitu, baa? Ndak rancak awak badunsanak, ndak bakaelok anu. Maaf lah. Ma tantu dek Tuangku, waden dek Tuangku putiah tulang den dalam kubua, waden ka manyapuin. Ungku lo di anu, eh. Ko Tuangku lah mati dek ka santiang elok ko, singgah nan ampek mato ka rumah. Assalamualaikum, salam. Ah, kaba Tuangku? Itu kaba di uni mah. Tadanga dek awak uni bakasomaik baduo bagadiah. Lah salamo sakian ndak jalang manjalang. Mapatang ko, ampulai maningga ndak ado uni kin tadanga dek awak do. Kini kalau maningga agi ampulai, maaf lah sai. Indak! Tuangku ndak tantu dek Tuangku doh. Sakik, sakik, itu sakik. Sakiknyo tu di sini tu. Putiah tu ane lah kubua nyo ndak ka mamaaf doh. Ah, urang ai kikiro. Urang mati tu. Bawa sabananyo tu. Urang apa ko? Urang apa urang ai namonyo ko Tuangku? Lah sampai putiah tulang dalam kubua ndak amuah mamaaf urang tu. Apo ati tu? Ah, mungkin itu dikecek disuruah kami, disuruah ngaji, Bapak Ibu. Hati tu labiah kareh daripado batu. Batu bisa pacah di aia, bisa ancur di aia. Tapi hati manusia tu kareh daripado batu.